Nous vivons une époque que l'on dit post-moderne. Sauf que ma poste à moi n'a rien de très moderne. Pas de brumisateur déclenché par un mystérieux procédé invisible qui rafraîchirait ma patience quand j'attends mon tour au guichet. Les gens ne s'amusent pas de part et d'autre. Pourtant, ne dit-on pas qu'on est entré dans l'ère du plaisir facile et immédiat ? Maintenant que Dieu est mort, à part un an, n'est pas même partagé une angoisse larvée du titulaire du RSA à bout de nerfs. Pourquoi les supports des vignettes d'affranchissement délivrées aux machines automatiques, y a-t-il un mot pour ça, qui recouvre les tables et deviennent en tombant autant de plaques sensibles pour empreintes de semelles poussiéreuses, ne se transforme pas en papillon qu'on rigole et qu'on s'émerveille une bonne fois pour toutes. Pourquoi ? Oui. Pourquoi ?
bien danser comme ça. Cheville, stop, cuisse, stop, cheville, calme, cuisse, stop, terre, stop, madame, stop, fasse danser comme ça, madame Danielouchka, stop, oh, stop, danser comme ça, stop, madame Danielouchka, danser comme ça, stop, plus loin, stop, oh, stop, madame, stop, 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 certains stop, certains danser comme ça, stop, stop, madame Danielouchka, danser comme ça, certains danser comme ça, mais madame Danielouchka, danser comme ça, limaille, limaille du désir, stop. Danseurs aux attitudes surannées, on distingue une femme qui pourrait être grande si cela avait une quelconque importance. C'est Madame D, dont les pas non mesurés délimitent un espace modeste mais propice à ses évolutions. Alors que les danseurs anonymes dégagent un érotisme de bon ton, le regard de Madame D trahit la présence d'une énergie qualifiée par défaut d'intense. En aucun cas, il n'est ici question de tellurisme ou de transe, mais d'une certaine tension meurtrière. S'élève comme la brume de la terre chaude après l'averse, se densifie, frémit, lâche ses premiers bouillons, avertisseurs sonores, crissements pneumatiques, sprint des chevaux vapeurs, et l'on se décide, dit-on, à participer au concert du monde. On enclenche sa mécanique, ses rouages, on produit ses propres décibels qui forment un écran au fracas urbain. Tandis que le matin se gonfle, s'installe en actif, doucement en glisse, et c'est midi. Ça gronde, dit-on, dans les ventres. Ça mastique, ça déglutit, ça parle, ça fume. L'après s'écoule comme il peut, habitué, léthargique, et un embouteillage du repos bien mérité, dit-on, s'annonce. Nerf en vrille, folie d'invective, tôle froissée, sanguinaire, sirène. Le vendeur. Le vendeur de chaussures. Le vendeur de chaussures, de chaussures. Le vendeur de chaussures, gay. Le vendeur de chaussures, gay, gay. Le vendeur de chaussures, gay, gay, gay. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Client. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Client, client. Le vendeur de chaussures, gay, gay, est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Client, client, client. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Client, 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 client. Le vendeur de chaussures, gay, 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 est aussi, est aussi, est aussi, est aussi. Client, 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 client. Client,
des pompes funèbres. Je voudrais me baigner. Je voudrais me baigner. Je, plus loin voudrais, plus loin me, plus loin baigner. Je, plus loin voudrais, plus loin me baigner. Plus loin voudrais, plus loin me baigner, plus loin. Je voudrais me baigner plus loin aux pommes. Baigner aux pommes. Je voudrais me baigner aux pommes. Je voudrais me baigner. Je voudrais me baigner. Plus loin voudrais, plus loin me, plus loin baigner. Je, plus loin voudrais, plus loin me baigner, plus loin. Je, plus loin me baigner, plus loin je voudrais. Plus loin, plus loin, plus loin, plus loin. Dans un océan de musique. Je voudrais me baigner dans un océan de musique est une métaphore. Dans la vie réelle, la musique ne déferle pas sur les plages, à part sur les plages des CD, ce qui nous amène de fil en anguille au chapitre suivant de l'avantage d'être mort. Quand on est mort, on peut se la couler douce au lieu de travailler. Par exemple, on peut passer ses journées à surfer sur Internet. On peut aussi fréquenter d'ardentes prostituées, alors qu'on s'est toujours beaucoup ennuyé au bordel amer. Mais interrompons-nous quelques instants. On me dit que dans sa phase première de croissance, l'anguille est d'abord un poisson d'eau douce. Nous ne serons pas en mesure de diffuser l'intéressante remarque de l'auditeur de France Musique à l'antenne, car il y a de la friture sur la ligne. Je voudrais me baigner aux pommes. Je voudrais me baigner aux pommes dans un océan de musique. Ne déferle pas sur les plages décédées, nous amène de fil en anguille. Est un poisson d'eau douce dans sa phase première de chapitre suivant. L'avantage d'être de la friture au bordel amer est une phrase idiote. Même si on la trempe. Emmanuel. Emmanuel Bouve, Bouve. Emmanuel Bouve, Emmanuel Bouve rentre chez lui, Bouve rentre chez lui,
rentre chez lui. Emmanuel Bouve rentre chez lui. Emmanuel Bouve rentre chez lui, pousse un retentissant. Bouve rentre chez lui, pousse un retentissant. Rentre chez lui, pousse un retentissant. Pousse un retentissant. Emmanuel Bouve rentre chez lui. Emmanuel Bouve rentre chez lui, pousse un retentissant. Emmanuel Bouve rentre chez lui, pousse un retentissant. C'est moi. Bouve rentre chez lui, pousse un retentissant. C'est moi. Rentre chez lui, pousse un retentissant. C'est moi. Pousse un retentissant. C'est moi. C'est moi. Madame Bovary. Au vu des circonstances, qu'il faudra bien un jour préciser, et ce jour est peut-être venu, et l'heure est peut-être venue de ce jour où préciser les circonstances géographiques et temporelles qui vous ont amenés ici, en ces lieux donc, au théâtre de l'Alliance française 101 boulevard Raspail, pour vous asseoir face à nous, à cet instant précis où il est, l'heure qu'il est, pour écouter depuis une quarantaine de secondes avec un début de perplexité teintée de curiosité, curiosité bienveillante, mais pour combien de temps encore ? L'attaque de ce texte qui, répétons-le, ne saurait en aucun cas et en l'état actuel remporter vos suffrages, susciter votre assentiment, même si désormais c'est depuis plus d'une minute qu'il tente bien vainement, je le vois sur vos visages consternés, je l'entends au silence gêné qui plane en ces lieux, à peine troublé par de discrets toussettements et raclements de gorge, sans parler de vos bien mal dissimulés. De prendre son envol, d'atteindre sa vitesse de croisière, de taquiner les sommets abrupts de la poésie la plus éthérée. Elle se déploie avec une grâce et une élégance qui n'ont d'égal que son exquise légèreté. Swing réincarné, groove percutant, en douceur le sens et vos sens. Vibration céleste de signifiant polysémique, mais toujours marquée au fer rouge, rouge comme le sang du poète qui bouillonne dans ses veines et dans ses vers, par la plus parfaite évidence, par cette aveuglante clarté qui, je le sens désormais, bouleverse vos références, fait vaciller votre raison, s'attaque par la face nord et sans rappel à vos certitudes les plus ancrées, par l'encre justement, qui un jour lointain jaillit par miracle d'une inspiration érectile, telle la flèche de l'arc du maître zen, pour venir souiller la page vierge de sa tâche poétique, fulgurances en noir et blanc, zébrures des métaphores, courbures de l'espace-temps feuillé paradoxal, les parallèles sémantiques se rejoignent à l'infini de la pensée du créateur, le temps s'écoule dans un non-sens giratoire absolu, définitif, dans un vortex inexorable de ping-pong ô combien fréquentable de micro impeccable de lapin. Et alors que ce texte atteint la troisième minute de son déploiement, ta gueule, Villard, ferme-la s'il te plaît, arrête, achève, Gorbatchev.
chef bien Nietzschevo, comme on dit en terre de Poutine. On a compris, non, je t'ai plus, que tu creuses une nouvelle fois le sillon de la vacuité de toute chose. Dissimule ton profond pessimisme derrière le masque clownesque. Georges clownesque, s'écoulent ainsi de ta verve turgescente ces foirades de mots creux et inutiles, comme une illustration de ton propos. L'anagramme de Fabrice Villard n'est pas ce vif braillard pour rien. Ta gueule, ta gueule. Depuis près de 5 minutes, ton texte a commencé. Et tu le vois à leur visage, à leurs yeux légèrement rougis, à leurs rides à peine creusées. Ta gueule, ta gueule. Tu le vois. Ils ont un peu vieilli. Thank you.
lion. Ben, pas n'importe quel lion. Un lion en tout point majestueux, cruel et noble comme il se doit. Superbe spécimen, icône animalière par excellence, son excellence majuscule, sa majesté des bêtes. Bête qui avait toute l'air sans exception, très bête, face à notre héros ne souffrant aucunement de la comparaison. The king of the jungle himself, fier et droit dans sa crinière, bien campé sur ses solides papates, la canine scintillante au soleil africain et le regard perçant comme le tapis du même nom. Un lion, comme précédemment décrit, s'avéra être un con. Une vraie truffe, une tanche hébétée, un mollusque avarié, irrémédiablement atrophié des crâniens hémisphères, aussi con que très beau, c'est tout dire. La chose semble malencontreuse, l'on verra par la suite combien elle fut tragique. Car le crétin des brousses, non content d'être bas de plafond, dans sa candeur niaiseuse, entreprend un beau jour de convoler en juste noce. L'idiot court la gueuse, séduit l'ionne, qui tout pas folichonne de l'entêté cortex. Or, la contraceptive, la pilule amère, n'étant pas d'usage chez les grands fauves carnivores, non plus que le latex préservant des surprises chialeuses, ce qui devait arriver advint, ils eurent beaucoup de lionceaux et quelques lionnes sottes pour faire bonne mesure. Ils vécurent ainsi longtemps, cons et heureux. Leur immense bêtise occasionnant, pour qui eut le malheur de croiser leur chemin, tristesse et désolation. Moralité ? Ils étaient faits l'un pour l'autre. Encore deux, encore là. Encore deux, encore soupe. Encore deux, encore là. Encore deux, encore haut. Encore deux, encore là. Encore deux, encore soupe. Encore deux, encore là. Encore deux, encore navet. Encore deux, encore là. Encore deux, encore soupe. Encore deux, encore là. Encore deux, encore haut. Encore deux, encore là. Encore deux, encore soupe. Encore deux, encore là. Encore deux, encore Maria. Je décante mes cantants de plus rien avec grand pénis. Je décante mes cantants de plus rien avec grand pénis. Je ne veux plus rayer avec mes solvables le lit et mon refuse. La fraîche tentation des acariâtres me suffixe. Je fuite l'échangeur et toute norme de mon tact. C'est la miction que je me suis fliqué, le loin passible des relaxations hymennes. Il faut rire que les dépôts de ma surtaxe ne félicitent pas mes apports à l'homme sapin, sans palper les flammes, aussi érables soient-elles. Ce qui bombe bien en essence, je ne mainte maîtresse pas à la cour.
de ces pousses sirupeuses qui réduiraient fol entier mon cœur d'archifou. Je déroute mon Edgar pour le border sur d'autres oraisons, fontaines et étirées. Je peste gourd à la pioche de leurs chaises cantatrices, ne succube pas aux prêchés de fabrication. On saigne bien comme l'infini. Asthme des reins, quelques facondes de saisir et l'on enfant pour Saint-Quentin. Aurais-je à subodorer toute ma lie des entrants, très feu pour loi. Aussi, pigeons soient-ils, et ils le sont, les bouges, pigeons dans leurs condiments d'entrant, je n'en vis pas, je désiste à la tentative. Pas mais, je ne me connais, rond, rond et rond, je n'ai pas la libre parenthèse, la perte. Un châtain, fîtes-vous, un plinou, un tel quel, un boisson bouge, un fauchon d'un, un dragster, mais vous n'y dansez pas. Ma saison réformée en zoro, cœur d'ennemi. Foi, j'ai de l'éblette dans la rature, pâle animée en crache. Il n'y courra pas de moustique. Tantôt, rayes végétales, vous ne me ferrez pas ce clou-là. Mon espèce de nid chouillé n'a pas vocalise à deviner un forêt verge. Ainsi, pas de tante Berthe dont me sourcier quand je barre en latence. Je vide ailleurs en incertain dénouement. Beaux et spécieux ne sont pas mes amis. Je n'en lasse pas, je n'achève pas. Je me départ. Ainsi n'ai-je mon petit bonhomme de demain qu'un cabal. Ne pas oblitérer, trou d'humaine, ne le fendez-vous en orthophobie. Le grand processeur actualise des mirages avec les défiances de l'Oural. Hardi mon cas. Confidence, et l'on paiera bien. Au pire, si la bosée joue, je crierai de la porésie. J'élirai la porésie. Porésie, porésie, t'engages de la gangue. Ô bohème, quand tu nous viens, et au corps, jusqu'à mon dernier goût. Jusqu'à l'ultime atome. Rire, rire, rire en pudique, rire donnant-vous. Alors, merci. Merci pour votre obtention. Merci pour vos oseilles, si je puis me les mettre. Merci. L'homme dans la plainte se retrouve immanquablement.
L'homme dans la plainte se retrouve immanquablement. L'homme dans la plainte se retrouve immanquablement. L'homme dans la plainte se retrouve immanquablement. L'homme dans la plainte se retrouve immanquablement. Au pied du mur. Regarde. Regarde avec tes yeux. Regarde avec l'iris, la pupille, le cristallin. Regarde avec toute la mécanique complexe et vertigineuse de tes yeux. Regarde avec les nerfs de tes yeux. Tends ainsi ton nerf optique. Regarde avec ton œil droit en fermant le gauche. Inverse le dispositif. Ferme tes deux yeux pour les mieux réouvrir tout grand. Écarquille ta vision pour absorber le plus de ce qui s'offre à toi. Plisse tes deux yeux pour flouter ton regard. Puis tourne une page de ta vision pour en commencer une nouvelle, blanche, vierge, sur laquelle inscrire ce que tu n'as pas vu de ce que tu as vu. Bouge un peu la tête. En haut, en bas, à droite, à gauche, incline, renverse, décris de petits cercles, pousse sur tes deux pieds si tu veux faire quelques pas, fais quelques pas n'importe où, plus près, plus loin, vers le mur du fond, vers la sortie, où tu veux, ça n'a pas d'importance. Regarde maintenant avec l'ensemble de tes nerfs. Regarde avec tes extrémités sensibles, avec tes ongles, tes poils, ta peau. Regarde avec ton cul, si c'est ainsi que tu peux voir, avec tes couilles, ton cou, tes ovaires, ta poitrine opulente ou plate. Mais ne regarde pas avec ton cœur. Méfie-toi de ton cœur pour regarder. Il est trop encombré pour percevoir ce qui se trame ici. Garde-toi du coup de foudre visuel, tu sais à quel aveuglement cela peut te mener. Ne regarde pas avec ton âme, laisse ça au mystique pourfendeur de réel. Ne regarde pas avec ta foi, quelle qu'elle soit, ton Dieu brille trop. L'aura de sa toute-puissance t'empêche de distinguer quoi que ce soit. Ne regarde pas avec ton savoir, tu n'es pas convié à un dîner mondain, tu n'as pas à te parer du tissu de tes connaissances. Ne regarde pas avec tes références, laisse ça aux critiques, à leurs états limites. Ne regarde pas en collectionneur, ne regarde pas en amateur, ni en professionnel, en spécialiste ou en néophyte. Regarde sans étiquette, sans marque, comme un t-shirt sans inscription, tu le porteras quand même pour sa couleur, tu le laveras aussi. Regarde, regarde comme tu veux, comme tu peux, sans chercher à bien faire, sans chercher à comprendre, sans chercher à ne pas comprendre non plus. Tu pourrais plus avantageusement avancer vers la nudité de tes nerfs, vers la crudité de la joie, de l'ennui, du dégoût, de la fatigue. Et le moment venu, tu le sentiras. Va-t'en, pars, vite, simplement, sans boire un verre, sans paroles inutiles, sors dans la rue. Où étais-tu à l'instant ? Peu importe. Si
Sache juste que c'est fini. C'est fini, c'est fini. C'est fini. C'est fini.